Паян Чӑваш Республики Леонид Шиминпа сывпуллашрӗ. Тӳрӗ кӑмӑллӑ, патшалӑх ӗҫченӗ, хастар ҫын, шанчӑклӑ юлташ. Ҫакӑн пек сӑмахсемпе аса илчӗҫ ӑна юлашки ҫула ӑсатнӑ май. Леонид Аркадьевич 73 ҫултаччӗ. Леонид Шимин Тутар Республикинче ҫуралнӑ. Чӑваш Ене аслӑ пӗлӳ илме килнӗ те ӗмӗрӗпех кунта пурӑннӑ. Ӗҫ кӗнекине агрегат заводӗнче пуҫланӑ. Кунта токарьтен цех пуҫлӑхӗн ҫумӗ таран ӳснӗ. Чи йывӑр 90-мӗш ҫулсенче Шупашкарти Ленин район администрацине ертсе пынӑ. Тивӗҫлӗ канӑва тухсан общество палатин председателӗ, унсӑр пуҫне пенсионерсен пӗрлӗхӗн ертӳҫи пулнӑ. Аслӑ ӑрури ҫынсен, уйрӑмах пенсионерсен, хӑшӗсен ӗҫ пӑрахни ҫынсен ӗҫ организацийӗсем пӑрахӑҫланнӑ. Ҫак вӑхӑтра аслӑ ӑрури ҫынсен пӗрле пухӑнса пӗрле калаҫни питӗ вырӑнлӑ. Ҫак ӗҫе Леонид Аркадьевич питӗ тимлӗ туса пычӗ. Спорт мероприятийӗсем ирттерчӗ, тӗрлӗрен творчество конкурсӗсем ирттерчӗ. Вӗсене пулӑшасси вара хӑйӗн тивӗҫӗ тесе шутланӑ Леонид Шимин. Пенси палӑртма хутсем хатӗрлемелле-и, организаци арканнӑ хыҫҫӑн ытти хуларан ыйтса ямалла-и? Ҫак ӗҫе пӗрре мар йӗркеленине палӑртать Роза Кондратьева. Ертӳҫӗ пулнӑ чухне чи ҫивӗч ыйтусене татса пама вӑйне те, вӑхӑтне те шеллеменнине, кирек ӑҫта та хисеплӗ ҫын пулнине. Хӑй вара йывӑр лару-тӑрура та сас хӑпартманнине, яланах ыркӑмӑллӑ калаҫнине палӑртрӗҫ. Юлташӗсемпе ӗҫтешӗсен, тӑванӗсен тата Шупашкарта пурӑнакансен асӗнче вӑл ҫакӑн пек юлӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Алексеева, Игорь Зверев.